Hello, traders. We will touch on all the subtleties of Forex one by one. In this video, I will do backtest and the optimization. In this video, I will do backtest and the optimization. In this video, I will do backtest and the optimization. In this video, I will do a backtest and the optimization. Subscribe to our channel. Press the notification bell and don't forget to like.